kolmas vend võiks seekord nagu jääda ka, mitte nagu nihki tõmmata kohe. Ma antud olukorras annan talle andeks, et ta minema tõmbas, sest et ega meie kahvalt päris täpselt ei teadnud, kuhu me maandume ja mismoodi me maandume. Mm-hmm. Ma arvan, ja mida tegema peab ja. Ja kus vastased on ja millisest nupust tulistab ja. Ja kes oleme meie, mm-hmm. kuhu me läheme siin oma elus, need põhilised. Mis on meie eesmärk? Mulle meeldib see, selle ekraani peal see, kuidas Ghost jookseb just tagasi sinna suitsu sisse kaob. Mm-hmm. Kas see oli see, et ta nagu tahtis meie punti tulla, aga see ja, on liiga saad, hea? No ei, meelda. Nendega ei saa mingit asja siin. Hell no. Me vist ei saanudki kolmandat. Kuis nii? Keegi tahtnud. Kuku sinna. Ah! Where the beep set? Where beep set? Let's beep this out. Ma näen sind. Ma ei saa sind lasta või? Yeah! Ma ei saa sind lasta või? Miks sa peaksid saama mind laskma? Lasta. Miks sa peaksid mind tahtma? Lasta. Miks sa peaksid mind tahtma? Mm. Ben, miks sa peaksid mind tahtma? Mulle veits meeldib see intro, kuidas see pilvedest välja tuleb see lennuk. See on kind of tool. Tool. Kind of cool, kind of tools. Mul on mingi kahekistente. Jah, tuleb nii välja. Nüüd on ainult teine teisele loota. Ma ei tea, kus me läheme ta. Mis see kaart on? Move cursor. Kus ma saan panna mingi ping. Lähme sinna näiteks. Hüppad välja. Nüüd või? Jah. Oi, panin juba enda parasuudi. Ma ei tea, kas me lendan välja mõju. Hold to free look. No see, definitely ma tahan seda. See on päris huvitavaid kohti. Kas see on mingi majaga on üldse? Jaa, on küll, kurat, siia tuleb veel rahvast. Üritame sinna liikuda siis, oi. Ja deploy parachute. Tüübid läksid sinna kaugemale majadesse. Maanduks ka, kui saaks. Cut parachute. Ma on selline tunne, et ma ei ole eriline fan selle kuradi langevarju teema juures. Või puhul. Siin ei ole siitagi. Ei. Muidugi mitte. Miks nii, peaks? Aga millist majad juurde nad lendasid? Oota, kohe. Võtame selle. Kas võib siit majadesse vaadata või? Oota, ma ei tea isegi, kus oled. Oota, issand jumal, küll on aeglane poiss nüüd. Võtsin raske relva. Läksid sinna majadesse. Kohe otse ees. Ja kuhu ma algse pidime minema? Seal oli. Seal majas. Okei. Okay. Jah. Aha. Surnud. Okei. Okay. Pumbaga tuli. Kus saad? No jah, see läks kiirelt. Okei. Okay. Las ma võitlen enda eest. Jaa, tee seda. Müritan nüüd. Türbel! Ja see enes, nagu see vangla mehaanika mulle meeldib, aga see on natuke pushitud ikka. Jaa. Mulle ei meeldi see, et sa saad surma ja siis kohe on mingi veetakse kuskil. See rikub seda, kus ma ütlen, reaalsust jutumärkides. Kas siis tahaksid vahepeal kuskil mujal olla või? Jah. Mine munni! Nice, ma võitsin! Mina sain kaotuse kirja omale. Ma ei tea, kuhu minema peab tuu. Mis meil siin pakutakse? Kus on ring? Ma olen ringis, heakene küll. No läheme siia alla näiteks. Loodame hea õnne peale. Sest oskustest siin rääkida ei saa. Nii, väga hea. Tere!
Ma olen nüüd kodus. Nii, mis asi sina oled? Siin ma ei taha. Schlick Steel püstol. Pigem ei. Siin on... Võtke see. Ops. Meil peaks olema okei. Seda ma ei taha. Nii. Seal on siis see. Mul on 2400. Käime nüüd majad läbi. Äkki saab täis, jah? Äkki saab täis. Ma loodan, et kedagi siin ei ole. Sest ma väga ei kuule midagi. Ma korraks kuulsin enda samme ja siis ma ehmatsin ka pisut. See on mu igahommikune teema. Mm-hmm. See on nagu see, mis on kuradi Groundhog Days. Jah, täpselt. Kardad enda varju. Nii. Aga... Aga äkki siin on. Äkki siin on raha. Hästi palju. Kellegi vanaema pärandus suka sees. Madratsi sees. Opa! Opa! Toin 700. Meil on ainult 4 sotti või? Kuule, see on tehtav. See on tehtav. See on igati tehtav. Siin on meid sämmot. Kas ma tahan sinu vahetada? Ei taha. Ei taha siiski. Jätame selle püstoli. Armorit. Jaa, palun. Veel üks kast. Üks veel kast. Opa! Ja, olemas. Kast. Nii. Nüüd on vaja elu... Sinna saada. Läheme siit. Ma ei viitsi oodata. 232 meetrit. Loodame, et tee peal kedagi ette ei jää. Vastasel juhul on asjad. Veits kaka. Selle jaoks, kas tee peal ette jääb. Mhm. Ja. You should see the other guy. Toas. Paneme selle kinni kaks juks. Ma tunnen ennast lihtsalt turvalisemalt siis. Ei, see on kast. See ei ole see, mida mul vaja on. Kus on... Ta oli mimmest siis seal maja külje peal, siis kui sa tulid uksest sisse. Oli või? Dang it! Miks ei võiks olla kunagi... Toas! Ongi siin. Kus ma saan... Oota. Mikke see... Kõige parem pool. Jah, jah, jah. Nägin. Yes! Ma tahan redeployda. Kule, päris hea! Päris hea! Tõni, kus sina nüüd siin oled? Siin on asju ka sitaks, jah. Nii... Ütleme nii, et... Ütleme nii, et päris hästi. Why not, no? Annad meile lootust, või? Jaa. Kas ma saan sealt ülealkurus aknes sisse sõita, või? Ma ei tea. See on proovitav. Ei saanud. Natuke vara. Raibe. Palju mul rahk... Oi, põle, mul on veel sitaks rahki too. Ülealkurus on relvad, jah? All oli ka siin üks mingi asi, milles sa mööda jooksid. MG34. Noh, LMG, aga. Üleval oli jah mingit assault rifleid ja värgid. Aga mida siit PlayStationist veel osta saab? Armor Plate Bundle, Shield Turret, Cluster Strike, Gas Mask, Precision Airstrike, UAV. Self Revive Kit, mida väga ei huvita. Enemy Locations on minimap, sellest ma niikuinii kasu ei saa. Põhimõtteliselt, ühesõnaga, fuck it, teeme lihtsalt video mõttes. Võtame Precision Airstrike'i. Ostad asja, jah? Ei, tegelikult. Kurat, ma ei tea. Hit the designated location. Võtame Cluster Strike for fun siis. Ja okei, see on seal. Väga hea. Cool. Nüüd tuleb lihtsalt loota parimat. Sa mõtled, see, mis siit 70 meetrit on, jah? Või jäta, kus sul? Mida sa kutsusid nüüd? Ei, ma ei kutsu... Mina nagu praegu ei kutsu midagi. See on... Mul on see... Killstreak on kutsutav, aga ma ei ole seda aktiveerinud. Ma tulen siia dropouti juurde korraks. Nii, lähme vaatame, mis seal on. Siin ma siis saan võtta oma nii-öelda tavalisest mängust pärit relvad. Lähme sinna. Nii. Oi, plinn. Mis? Kaart vahepeal, ring muutus. Õnneks kiiret veel ei ole. Või noh, põhimõtteliselt siit saab läbi käia ja siis vaikselt ringi poole joosta. Ma lähen ülesse. Siin on käidud. No aga siis lähme... Paksid käinud siin. Lähme siis sinna, kus me ennast hästi tunneme. Jah. Milline seiklus? Võite, kuidas siin enda majade seisukord on. Ma ei tea. Worth the try. Need on ringis, nii et... Ma arvan, et see on okei juba. Siin on mis käidud ka. Siin on mingi LMG, see... Ma juba arvestan, et see on sit. Jep. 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 Oh. You are being tracked. Dang it. Kus siin on? Ah? Mis see tähendab? Siin on vaata need bountid ja värgid. Siin on niisugused kõrvalmissioonid. Ja siis põhimõtteliselt keegi korjas ülesse selle ja nüüd me oleme nagu sihtmärgid. Nad teavad meie sihukest kaudset asukohta. Okei.
Aga lähme siis vaatame alla poole või? Jah, ega siin muud ei ole. Oota, millega see pingis? Jep, selle oli. Nice. Ega meil siin muud teha ei ole, kui ainult liikuda nii-öelda. Semiaktiivselt. Vastasel juhul meid saadakse kätte. Mhm. Eeldusel, et nad viitsivad muidugi jahtida. Aga mis siin muud ikka teha on? Aktiivseltel noortel meestel ja naistel, kes mängivad Call of Duty Warzone'i. Selle raskel hetkel. Mhm. Nii, aga ma peaks kuule võiks olla natukene rohkem. Kas ta võiks? Palju seda asju võiks olla? See on cash. Nice. 1800. Shotgun siin on LMG ammut. Võid teisele poole tulla. Ma ei võta praegu miskit. Mul peaks olema okeish. Kus sul see ammo siin oli? Tõenäoliselt see korjas üles juba. Siin sa jooksed läbi ja siis ta korjab automaatselt üles. That's thing with this game. Oh, mingi helikopter on siin. Tuli maija tagasi. Protect hunted. Hunted? Hunted? Miks hunted? Okei. Mis asi see oli? Notchi left the game, Stalker Unsk left the game. Kõik lihtsalt lahkuvad. Kas keegi tuleb? Tea, aga lähme vaatame edasi või? Oota. Oi! Jep, siin on inimesed. Kus kohas? Oota. Seal. Türbel. Puuri juures. Ma sain pihta, ma olen üleval maas. Mitu oli neid või? Üks oli vähemalt. Ma ei näinud teisi. Kus sa oled? Teisel korrusel. Oi, blin. Nii, et aga lõmme vaatame selle tagasi, kus need relvad olid. Oota, kohe. Oi, blin! Keegi tulistab mind. Kus kohas siin tulistatakse? Tulistati aknast. Tulistati kuskilt sealt poolt. Kuskilt sealt poolt tähendab. Desert Snake. Hüppan kuridi aknast välja rüski. Kurat, mul pole nagu väga elfi. Okei, never mind. Mul pole shieldi. Nii. Relv on ka veits sitema poolne. Peaks tegelikult, kurret. Nojah. Perse majas nii või naa peaks liikuma hakkama. Tõmbam. Ops, tu siia poole. Panin neile selle klasteri peale kõigel ajal vähemalt. Tuleb. Ai, blin. Ai, türbel. Nojah. Nii palju siis sellest. See oli päris hea juba ju. Jah. 21. Paljudest. Ma suutsin oma esimese killi selles mängus teha. Nice. Mis on juba klassi omete. Jaa. Aga teeme kolmanda veel või? Teeme. Oh yeah.